Yabona le nto yakho yobana neefeke zam, uyawugqibela ngoba mna ngoku. Tyeni, isandla. Sandla lo abantu abakhulu, ngakunceda? Zovula ityala. Imaka. Ndiphulaphula. Evepheletsho lamasimbi. Ewe, ziindaba ezingamnandanga kuphela ezo. Ingxaki laa mlilo wa uceshe wanonola le elibona. Owamlilo ngwangabom. Uqinisekiswa yintoni uba ngowamabom? Okay lapha. Yo, pew, ipetrol. Mabhen, ndithetha ke le nto yabafana behamba bebhemana nepetrol. Kuyafuneka ngoku uphume zonke iiveni apha zibambe kwanto ebhemana nepetrol apha. Ofuneka uze uzohlola amasimu uphenye. Kufuneka. Eh. Uthe ngathi andibonakala kule police station. Ndingubani? Eh? Anditshotsheso abahlali. Kodwa nabani na uyayazi uba bengomlelo wamadlelo wa. Abahlali bacunukile. Banomsindo ekhe wayenza onto yingcwe wayicela ivutshiwe. Bacunukele yena okanye bacunukele umthetho? Eh? Bacunukele yena okanye bacunukele umthetho? Ivapha. Ngumba onzolo kakhulu wa. Futhi nabani na uyayazi umlelo wamadlelo uyayithomalalisa lana. Xeko ongakwazi ukunceda. Bombakho. Sandla sombungu.